Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Tentuna i bas minggu enda erpalasken lias ras keleng ate Dibata, banci denga kita jumpa melalui channel YouTube kami enda guna mempersiapken dirita ikut kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Uga beritandu senina Moriaku kerina? Tentuna erpengarapen kami sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Banci kita megegeh i bas ndalani wari-warita. Sehat jasmani, sehat rohani, rejekita pe lancar, kerina enda Dibata si merekensa man banta kerina. Jadi bagi biasana sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipesikap ukurta ras kita i bas pertotonta. Mbelin pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Sebab idah kami dingen igejap kami, Kam tetap nemani geluh kami. TaruhkenNdu kami kerina anak-anakNdu lako banci ikut ka kami i bas PA Moria minggu enda. Peseh kami menda palas renungen i bas PA Moria kami. Ajari dingen papanken kata enda ku bas kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas Kristus endam pertoton pengarapen kami. Amin. Senina Moriaku kerina, mari sioge Kata Dibata erpalasken Masmur pasal 85 ayat 11 seh ku bas ayat 14, ogeken kami kata enda man banta kerina. Keleng ate jumpa ras ketutusen. Dame sidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Cibarendam Kata Dibata si menjadi pengogenta, arah Kata Dibata si bage palas renungenta. Tema i bas PA Morianta senina Moriaku kerina e mekapen, keleng ate mpeturah kebujuren. Salam kekelengen Moria. Ras pe salam sehat ras pasu-pasu Tuhan nemani kita kerina. La gia sada persada kam isapa kami, tapi mbelin pengarapen kami berita mejuah-juah man bandu kerina. I bas ja pe ras paksa si uga pe kam ringan i bas paksa enda, damai sejahtera Tuhan nemani kam kerina. E maka minggu enda, adi ngerana kita lebe i bas kegeluhenta, tentu adi lit penungkunen man banta. Pernah nge kam ngenanami kiniseran? Pasti rata-rata jawabenta, pernah. Pernah nge lit perbebenndu? Pernah. I bas paksa si genduari, lit nge perbeben si inanamindu? Lit. Janah pe i bas kerina kegeluhen si pernah ibentasi kam, kiniseran, perbeben, uga nge kinitekenndu i bas kam ngalaken kiniseran ras perbeben? Apakah kiniteken e reh paguhna, ataukah kiniteken e reh urakna man Tuhan? Kai jawabenta? Tentuna enda perlu sijawab ras sirenungken i bas dirinta sekalak-sekalak. Pernah atau tidak, uga pasang surut kiniteken si inanami kita, mari berefleksi kita, evaluasi dirinta masing-masing. Adi kune kecibal si bagenda reh man banta, apakah imanku bertumbuh dalam segala kesukaranku? Ntah pe kinitekenku reh menurunna, reh urakna man Dibata, erkiteken persoalen-persoalen la terdungi seh asa genduari? Tapi kai pe jawapen si ibereken kita senina Moria, kerina persoalen, kerina perbeben, labo ate Dibata ras labo pediat Dibata kita nggeluh i bas kerina perbebenta. Tapi mari kita belajar dari firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. I je kari mungkin banci kita berefleksi, sirenungken, sibandingken ras kenyataan kegeluhenta. Uga posisi Dibata menempatken diriNa man banta, ras uga ka kita encibalken perukuren ras kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. Masuk kita ku bas perikopta enda. Kecibal kegeluhen bangsa Israel kenca mulih i pembuangen nari. Tentuna adi nulih kita ku pudi, uga kecibal kegeluhen bangsa Israel masa-masa pembuangen. Cukup melala dingen berat kal perbeben bangsa enda. Cukup terbatas kal gerak ras ruang lingkup si banci ilakokenna. i bas kegeluhenna. Nggeluh i bas taneh pembuangen bukan berarti senang ras dame kegeluhen bangsa enda. Tapi mengikuti kegeluhen si kurang lebih 70 tahun dekahna, nggeluh si kin enda la kal bagi sura-surana. Tapi i bas kecibal kegeluhen i bas masa-masa pembuangen, teridah kal i jenda melala kebobroken mental spiritualitas bage ka pe kegeluhen sosialna i bas kegeluhen bangsa Israel enda. Perlu kal ijangkau ras perlu kal isampati. Erkite-kiteken Dibatanta e perkeleng dingen perkuah, ras iperdiatekenNa kerina kecibal kegeluhen bangsana, termasuk kita pe. La ipediat Dibata bangsa pilihenNa, kalak si ikelengiNa nggeluh i bas kegeluhen, kesuliten demi kesuliten ras perbeben si menimpa ataupun menghimpit kegeluhen kalak si ikelengiNa. E maka taruhkenNa kembali bangsa Israel untuk kembali ke taneh kemulihenna, e me kap Jerusalem. Tapi ketika bangsa enda enggo mulih i bas pembuangen nari, apakah segala susah, derita berakhir i bas kegeluhen bangsana? Ternyata lang. Seh i bas kuta kemulihen kai kapndu si dapetina? Bangunen si enggo tadingken ndube 70 tahun tentu enggo porak-poranda. Rumah pertoton si menjadi kebanggaan ndube, lanai bagi rumah pertoton. Kerina dari segi bangunan fisik perlu ipekena. Kota enda perlu ipekena mulihi. Tentuna ngidah kecibal si bagenda rupana. Bangsa Israel ketika ndarat i bas taneh pembuangen nari meriah ukurna. Kembali dia berharap kepada Tuhan. Seh i bas kuta kemulihenna, kembali enda iuji uga ketutusen ras pe kesetian bangsa enda. Apakah menghadapi kuta kemulihen e la bagi ukurna, bangsa enda kembali nundalken Tuhan? Tentuna enda me iberitaken erpalasken kitab Masmur enda. Kai si ituriken erpalasken bahanta enda, ibereken me sada penyemangat gelahna bangsa enda tetap milih untuk setia kepada Tuhan. Nggeluh i bas masa-masa sulit e, labo e kal dalanna bangsa pilihen enda untuk kembali berpaling daripada Tuhan. Tapi ketutusen kesetian erkiniteken man Dibata endalah tetap ipekena. Sebab keleng ate Dibata e labo terjeng sibar-sibarna sikap kota e, sikap kuta e, sikap rumah pertoton, cukup pangan inemen, la terjeng e ngenca ibuktiken Tuhan keleng atena. Tapi keleng ate Tuhan e tetap terbukti enda arah situasi sulit pe si inanami bangsana. Cara Tuhan mereken kekelengen tidak sama dengan cara manusia ncidahken kekelengen. Cara Dibata ncidahken kekelengen ididikna kal kita enda mulai i bas masa-masa sulit, masa-masa sukar, masa-masa melala pergumulen, masa-masa kekurangen ras si debanna. Tuhan mau mendidik kita gelah kita tetap setia nggeluh erkiniteken man baNa. Teridah i bas kerina kegeluhen bangsana. Amin pe bangsa enda enggo mulih i bas taneh pembuangen nari, tapi Tuhan mau menguji iman bangsanya, apakah mereka masih tetap setia ncidahken ras ngaloken keleng ate Dibata e arah ketutusenna ersembah man Tuhan. E maka ikataken i jenda dame si dakepen ras keadilen. Uga carana keleng ate jumpa ras ketutusen ras dame si dakepen ras keadilen. Kedamen bage pe keadilen enda banci dat kita arah ketutusenta tetap ersembah man Tuhan. Bage ka pe i bas kesetian manusia enda, uga setia nuduhkensa erkiniteken man Dibata, tentu ulih kesetian e sialoken me nusur me i bas Dibata nari sialoken ulih kesetianta enda, e me kap kebujuren Dibata nusur ku bas kerina kegeluhen anak-anakNa si erkemalangen ras mehamat tetap man Tuhan. Lit je hubungan timbal balik. Kalau manusia itu adi anak-anak Dibata tetap erkemalangen dingen mehamat man Tuhan, la banci lang sialoken nge ulihna. E maka erpalasken kitab Masmur enda, ibereken Tuhan me kesangapen sampur me asil jumana. Daindu teridah nge ulih kalak si tutus ndai. Tuhan labo pediatna kita enda nggeluh i bas kegeluhen Masa-masa sulit terus menghimpit kehidupan kita. Tapi badai itu pasti berlalu. Masa sulit e pasti tergeser dengan masa kebahagiaan yang sudah Tuhan persiapkan bagi kita. Em harus tetap teridah i bas kegeluhen bangsana. Alu bage, alu litna kesetian, ketutusen, ras si gejapken keleng ate Dibata e man banta, em sada pendidiken rohani man banta, nggeluh kita i bas kebujuren. Nggeluh i bas kebujuren e tentuna dat kita sukat-sukatna si payo si harus sidalanken bagi si ngena ate Dibata i bas kegeluhenta. Nggeluh i bas kebujuren labo tolak ukurna kebujuren menurut si iakap cocok ataupun pas. Tapi nggeluh i bas kebujuren Dibata banci sidalanken rikutken uga kin sukat-sukat nggeluh bagi si iarapken ras si ngena ate Dibata si lakoken kita. E maka i bas PA Morianta i bas minggu enda, arah tema ndai keleng ate mpeturah kebujuren. Keleng ate Dibata e jadi kekelengen si lit i bas kita. Modalta nggeluh guna ncidahken kekelengen, leben kita enggo ngaloken kekelengen Dibata i bas kerina kecibal kegeluhenta. E maka i bas PA Morianta i bas minggu enda, perlu kal tetap sieteh keleng ate Dibata e mperdameken bangsa Israel ras Dibata. Keleng ate Dibata e enggo mperdameken bangsa Israel ras sapih-sapih ia manusia. Adi ikataken erdame, bukan berarti la lit perbeben, la lit perselisihen. Lit pe perselisihen, lit pe cekcok, lit pe la bagi ukur, tapi pembawa damai itu bisa menyelesaikan segala kesulitan hidup dengan damai yang dia miliki, ras kebujuren Dibata e jadi sukat-sukat nggeluh i bas kegeluhen si man bentasen. Bage ka pe i bas kita ngaloken kata Dibata enda, nggeluh i bas keleng ate Dibata ras nggeluh i bas kebujuren Dibata, enda jadi sada modalta guna banci sipakeken i bas kerina dampar kegeluhenta. E maka enda me modalta ning kami ndai, guna banci kita keluar dari kekecewaan kita, keluar dari ketakutan kita, keluar dari pergumulan kita, untuk dapat ngaloken kekelengen Dibata e jadi sada tolak ukur kita melihat segala apapun yang kita rasakan di dunia ini. Ras kai pe perbebenta nggeluh i bas doni enda, lanai surut kinitekenta man Tuhan, tapi justru arah kai pe si inanami kita si la bagi ukurta, sijadiken enda dalanna kita mengoreksi diri kita, menempatken perukuren si payo, ncibalken kegeluhen si payo, gelah kerina si ilakoken kita mpeturah kebujuren i adep-adepen Tuhan arah perbahanenta. E maka i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, tentuna lit i jenda skor diri nina. Jadi i bas skor diri enda tentu lit piga-piga kasus si banci enda siisi rikutken bagaimana kita selama ini menjalankan pikiran dan perbuatan kita erpalasken penungkunen-penungkunen si lit i bas bahan PA-nta enda. Contohna, kune lit perbeben i bas kegeluhenta, rusuren kita nalahken Dibata, setuju atau tidak setuju? Mungkin banci sikataken setuju. Lit ka deba ngatakensa tidak setuju. Adi aku lit pe perbebenku labo pernah kusalahken Dibata nina. Lit deba ngatakensa ia aku kusalahken denga sebab seh kal beratna kuakap perbebenku e. Ras si debanna cuba kari nindu skor dirindu erpalasken penungkunen-penungkunen si lit i bas kolom enda. Adi buen nge kari si la payona, marilah benahi diri kita. Ja nge kebenaren e siletakken, i ja nge kebujuren Dibata e si banci siposisiken rikutken penungkunen enda ras kenyataan kegeluhen si hadapi kita. Adi kerina skorna enda mpeturah kebujuren, kebujuren enda tentuna orientasinta kebujuren Dibata, ya. Langa adi kebujurenta kari siakap siisi kerina menurut siakap pas, langa tentu kai siakap pas, pas iakap Dibata. Tapi kerina si enggo iaturken Dibata ku bas kegeluhenta, enggo bujur ras pas enda guna banci silakoken. Adi siikutken, maba kemalemen ate ras pe kedamen man banta kerina. Mari senina Moria, ula biar-biaren isindu kolom e, nen skor dirindu, terjeng i ja kita menempatken kebujuren ras keadilen Dibata, ras kekelengen Dibata e jadi palasta i bas nehken ras ncidahken kekelengen. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kerina, senina Moriaku si kukelengi. Tetap semangat. Salam kekelengen, salam sukacita di dalam Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Ajari kami, gelah reh beluhna, reh payona kami, makeken sura-suraNdu i bas geluh kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.